助手 an assistant. ジョッシュ Josh, a boy's name. 助手ジョッシュ助手ジョッシュ So we can say 助手はジョッシュだ助手はジョッシュだ Both of them are good. The assistant is Josh. And we can say ジョッシュは助手だ or ジョッシュは助手だ Josh is the assistant. 助手はジョッシュだジョッシュは助手だ助手はジョッシュだジョッシュは助手だ Don't worry about it too much. This is just an exercise for the Japanese speech accent. Good luck with your studies. 頑張ってください。